Hey, ik bin Elske en ik wie krekt in Frysk ferske oan it sjongen. Wolst in stikje hearre? Doe my dy moaiste, leafste, fjurrichste djipte yn. Ja, dat Frysk, dat bliuwt eigentlik altyd moai. Ik bin altyd bliid dat ik yn it Frysk sjong. It is myn memmetaal en it fielt hiel natuerlik om yn it Frysk te sjongen, dus dat sil ik ek altyd dwaan bliuwe. Ik brûk it yn myn wurk ek wolris. Ik jou sangles yn it Frysk. En dan helpt it enorm datst deselde taal sprekst. Ik wurd ek hiel faak oankundige as de Friesin Elske DeWall, ek yn de rest fan Nederlân. Mar ik snap it wol. Fryslân hat in hiele dúdlike identiteit en ik tink dat it just ek hiel moai is om dy dêroan te ferbinen. En ik bin der hiel trots op. Ik fied myn soan op yn it Frysk. Dat wie eigentlik al fanôf dat hy geboren wie, waar tocht ik, ik kin ek hielendal net Nederlânsk tsjin him prate as ik dat probearje soe. Kom ris. Ik kom al. Ja, ja, dan kin ik hiel goed Frysk. Wat fynsto it alderleukste oan it Frysk? Dat wit ik net. Dat witst net. No ja, kinst tsjintwurdich wol Frysk kieze as dyn eksamenfak. En miskien hie ik dat ek wol kozen as ik de kâns hie. Dus ik bin hiel benijd hoe't jim dêryn stean. Wat fynsto fan it Frysk? Praatst in soad Frysk? Praatst in soad Frysk thús of op skoalle? Dêr bin ik wol hiel benijd nei. Dus lit it my mar even witte yn de comments hjirûnder. En dan gean wy no dalik ophingjen, want ik wol graach belje mei bekende Fries. Dat kin tsjintwurdich. Dat giet as folget. Hey Google, praat mei in bekende Fries. Laten we er een bekende Fries bij halen. Met wie wil je spreken? Hieke de Jong. Prima, dan laat ik Hieke jou bellen. Hey, Hieke hjir.